Kebakaran melanda warga Jalan Putri Junjung Buih 3, Kelurahan Karangmekar, Banjarmasin Timur, sekitar pukul 2.30 WITA dini hari, Kamis 7 Juli 2022. Musibah ini menghanguskan delapan buah rumah nang dihuni sekitar 15 jiwa, empat di antaranya mengalami rusak berat. Musibah kebakaran terjadi wayah warga tertidur lelap, namun dibangunkan dengan adanya suara urang nang minta tolong. Kebakaran melanda warga Jalan Galuh Sari 1 atau Jalan Putri Junjung Buih 3, Kelurahan Karangmekar, Banjarmasin Timur, sekitar pukul 2.30 WITA dini hari, Kamis 7 Juli 2022. Musibah ini menghanguskan delapan buah rumah nang dihuni sekitar 15 jiwa, nang empat di antaranya mengalami rusak berat. Ketua RT 12 Armain, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 7 Juli 2022 memadahkan, musibah kebakaran ini terjadi wayah warga tertidur lelap, namun dibangunkan dengan adanya suara urang nang minta tolong wan bunyi lonceng nang dipukul. Namun warga terkejut lantaran api sudah membesar wan menjalar ke rumah-rumah lainnya. Menurut Armain, relawan pemadam kebakaran sempat kesulitan untuk mendapatkan banyu. Selain itu, relawan pemadam kebakaran kesulitan memasukkan armada mereka ke dalam gang. Berapa kejadiannya tuh? Jam 2.30 tengah malam. Nah, itu mungkin posisi masyarakat tuh masih ini, Pak lah. Masyarakat itu setelah nyenyap penghuninya yang kebakaran itu urang Bima, teriak-teriaknya bahasa Bima. Menurut keterangan tetangganya, mereka mendengar aja apa ribut tuh, cuma kan tahu. Jakanya orang Banjar kan tahu, tolong ada api, ada kebakaran. Cuma ini bahasa Bima, kada mengerti. Jadi, masyarakat Oh, sekitar sudah anu, ada terasa api, lalu keluar. Keluar ada nang apa, menyetok lonceng itu nah. Hanyar masyarakat bangun nah. Memang pemadam belum ada lagi, cuma masyarakat sudah menelponi pemadam-pemadam. Ini banyak aja pemadam di sebelah sini ada, di sana ada. Tapi sambil disimburi jua kan? Oh iya, baik. Tapi banyunya ini aja, Pak. Banyak kada mampu, Pak. Nah, alhamdulillah, baik itu dari sana ada pemadam datang sini. Nah, maambil anu di sumur, ada sumur. Nah, kawa menyambar. Ternyata ini api sudah menjalar ke belakang. Nah, nang bisa tertolong itu satu-satunya nang bisa tertolong ada pemadam nang dari sana, arah sana ada sungai situ, sungai. Nah, banyu nang di sungai itu nang kawa diandalkan. Alhamdulillah bisa dipadamkan. Jadi sempat kesulitan banyu, Pak lah. Iya, iya. Pak, ada berapa rumah, Pak, yang terdampak? Nang terdampak lah, kalau hitungan kami itu masih empat, nang seluruh, nang terbakar seluruhnya itu ada empat buah. Jadi jumlahnya delapan. Sementara itu, Siti Julaiha, salah seorang korban kebakaran, memadahkan bila dirinya mengetahui adanya api setelah mengerjakan sholat malam. Menurut Siti Julaiha, kadada harta nang bisa diselamatkan dalam musibah ini. Sekitar jam 2.30. Iya, pian lagi ngapain, Bu? Lagi sembahyang. Belum tidur lah? Itu bangun tidur. Kami ini ke pasar jam 2 kalau. Belum ke pasar. Dari mana, dari mana asal api? Di atas konslet, di atas ini, Pak. Dari atas atap lah. Nah, tingkat dua kan, Ibu? Ya, tingkat dua. Ada berapa penghuni rumahnya? Tujuh orang pang kami di sini. Sempat lah, Bu, menyelamatkan harta benda? Kada sama sekali kan kada, lalu keluar di awak pang. Untung anak yang bebinian itu di atas itu dibanguni. Iya, iya. Coba kada tepanggang jua ya, coba saya ke pasar itu. Pian posisi di bawah kah, di lantai atas, Bu? Di bawah, lagi sembahyang. Musibah ini jua menghanguskan empat buah kendaraan, sedangkan kerugian diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.